Prin ac anamal iawn y daw y cyfle I ddilyn a thystio I greadigaeth a datblygiad darn o gelf gwreiddiol o'i ddechrau adeg naraf. Mae'r Super Furry Animals yn garfan nwyfus a rhyfeddol o gerddorion, grŵp pop yn ystyr mwyaf ysgubol y gair. Bwystfil rhempus o ddychymyg creadigrwydd a chynghanedd gerddorol. Ei bwriad yw creu trac sain I ffilm sydd ddim eto'n bodoli, ond ffilm a fydd yn archwilio holl hanfod ac ystyr y talp aruthrol hwn o ddŵr a thân a chraig a elwyr gennym ni'n ddeiar. Yn amlwg, mwyn cyrraedd copa'r fath fynydd o uchelgais, bydd angen ychydig o gymorth. Daw hynny yn siap y sirpa cerddorol nodedig hwnnw, Charles Hazlewood, prif arweinydd y gerddorfa gyngerdd genedlaethol. Mae Super Furry Animals yn ymgynnull am y tro cyntaf yng nghartref Charles Hazlewood ar gyrion hudolus a chwedlonol afallon, yn ne orllewin Lloegr. Hey man, how are you? Good to see you. Anturiwr cerddorol yw Charles Hazlewood, madog modern mewn llong a grefftwyd o sain, cerdd a chan. Mwyn helpu a hwyluso'r drafodaeth yma, mae o'n rhannu'r perlysiau egsotig a dŵr tanllyd ymysg aelodau'r band. Y Mary Hesgyrn, mae Super Furry Animals yn teimlo taw Charles di'r boi iawn at y job yma. In the sense of a movie soundtrack, you can rearrange it and slow it down. Well, like all the best movie soundtracks, there's maybe one big idea, which is then spends the whole film being expressed in a variety of different ways. Yeah. Once Upon a Time in the West, it's like that. Absolutely. It's only like 3 tracks. Yeah, God, and Vertigo. I mean, you know, that Bernard Herrmann score is literally it's like 4 notes. That's all it is, the whole film. But played on different tempos. Absolutely. Yeah, and different harmonies morphing around. And... Yeah, you could find a central theme and then play it in gunpowder and in strings. Mwyn creu trac sain cerddorfaol ar gyfer ffilm ddychmygol sydd ddim eto'n bodoli, bydd angen creu cerddorfa sydd yn bodoli, cerddorfa o gig a chnawd. I'r perwyl yma, mae Charles Hazlewood yn casglu criw arbennig o gerddorion clasurol at ei gilydd. Pob un yn aelodau o rai o brif gerddorfeydd y wlad. Mae'n rhyfedd o beth, ond mae'r Super Furry Animals wedi treulio cymaint o amser gyda'i gilydd dros gymaint o flynyddoedd yn creu sain a sŵn, fel bod bellach rhyw fath o gwlwm o egni anweledig a myd wedi datblygu rhyngddyn nhw, sy'n galluogi syniadau ac ysbrydoliaeth I lifo a diferu'n rhwydd o un aelod i'r llall. Anodd iawn fydd ffeindio ffordd I rannu'r llif anweledig hwnnw gyda mewnfudwyr cerddorol dieithr. Felly, gweithaf creadigrwydd arbennig y cerddorion clasurol, bydd cydbwysedd y siwrne hon yn dyner o fregus o'r cychwyn cyntaf, ffeindio'r llwybr cyffredin. Dyna yw her y sesiynau cyntaf hyn. Ond yn anffodus, nid yw pawb yn siarad yr un iaith gerddorol. Mae'r band yn trafod penillion, kit gannau, pontydd a middle-eights, sef hanfodion strwythurau cerddoriaeth pop. Trafo'r mewnfudwyr clasurol yn trafod yr un elfennau, ond mewn termau mwy technegol. A1, B1 ac yn y blaen. I didn't know. It did say in the packet. Where'd you get it? In a furniture shop. A furniture shop? Yeah.
Italian horror. Ie, nath i ddechrau neud o. Italian horror. Nath ddwy ddechrau neud o. Mae wedi dechrau. Nath i fan o'n. Ond i ganddo fel. Mae Cian yn ceisio dal y nodau a'r seiniau sydd angen arno, ond fel pili pala, maen nhw just tu hwnt i'w afael. When you heard it back, you started mimicking it, yeah. Like the backwards guitars. Ac mae'n dechrau teimlo fel tasau'r mewn fidwyr clasurol ychydig yn gaeth i'w hyfforddiant, ac yn methu deall na ychydion symlrwydd ei weledigaeth. Yeah, sneery. Yeah, that's it, that's the face. Sounds like the death of Buster Keaton to me.